Ai, comment mo pia si. Say hi. As ama hi tou them ji he. Kan sei sei. Sige. Jan pha nabonchauvin. How are you? Hi. I'm good. Kimudoh ji lou he. Amasa a thu kan sei hon, kahung houlimna hon a na. Seidam, tampi jong chu um nai intin, ahivanga khat khat hi gasei dinga pha um intin na. Chu chu kan sei hon te he, tuni lha a hi. Ating le amasa pen in kanao hin ngailu ho jouse, na ngailu thei soh kei uvin na, nabonchau chunga kipa thu kan sei hon e. Ating le, kei ding jong nei gelpeh uvin na, kei jong nei ngailu uvin, kanao na ngailutna ban uva, kei jong nei ngailu uvin, nei lungset uvin na. Kipah lou thei kahi hon poi, kakipah ji e, kasei ji banga hi, thu nin thot ji ho, kasim ji ting le na, kakipah jing ji e. Ahile, tuni lha phat na hi gasei dinga alhangpi a chu hinge hin dalha tan, ti chu, kadalha dingin nadei uvin na nanghon. Chu chu aphamo langa jong nasei u hilou. Ating le kanaopa vetdan a jong hilou. Na, thil hetthem soh kei nahi jeh uva na. Hichu jal a nasei u hi in kahen kakipah in. Ajeh chu ipi ti seidam ama khanglen val ta na, nanghon jong nahet soh kei uvin. Ngailut kachan hon jeh in kakipah uve, kakipah hon e. Hi intin, ahile chu, chubana chu, ahethem khat, ahethem lou khat le ni jong um mai thei na hi. Gasei dinga poimo mo khat ve hin gasei leng. Hin dalha jing u, mihem chu aum khom khom jing teng le, apha jong hung phamo thei ahi e, ama jong gollhang ahi te na. Ama jong gollhang ahi te, tina chu tisem kahethem e na, lunggel nasei dan chu kahethem intin, khat seh seh in asei hipoi na. Chu chu kasei banga chu vetdan ahipoi, nei ngailut jal uva hin, ahivanga chu ken chu chu themkhat kaga hilchet be nom ahin. Hiche lang kaiya vang chu Pathen lungset in boina ima umpoi, ama gollhang ahi ta ti alet vanga hi. Nathusei dan ho jong chu kamantoh e na, kahethem e. Gollhangpi ahi vanga, hiti ho langa, gei dinga ho, ima tipoi ama hi, ima tipoi kati dan chu. Ima mong mong helou. Ahi jing e. Ho helou vai helou chu hi jing na. Chuchu ahin, eiho gel toh chun ana bang ji pon. Hitabang lunggel, hitabang ahi jeh a chu ka inkote in jong eina deisah ji lou ahin. Kei chun itabang ham ti ken kasin ahi jeh a chu ken kahet jeh a chu na. Kahetthem mama ahi jeh a chu aboi lou kasa ahin na. Hiche ho lang kaiya chun aboi poi, amo a kasei banga, hiche lang chu hi jongle thil dang dang a, atahsa jong len ta, pilhing ta, sinha ta. Hiche seh seh jong chu holou chu ala acham lou a chu mi chu khang cheh cheh ding ahi na. Ahivanga chu, ama hi alhoh lang hi kiti le na. Hung khoh se cheh cheh ti lang kaiya hi, ahi tabang thima hi kahet ahi jeh a na. Kasei thu ahin, apasal hina lang hiche ho langa vang chu, Pathen jal in boina kei dingin jong aum hih e na, ti chu kaga hetsah nom ahi e, guys. Ana hethem uvo. Chuchu, aphat phat na kasei jong ahipoi na, ken theng sese, lungtheng sese la dih chet chet a kan sei, aboi poi o. Ating le, ipi tai, mun dang, ipi ta, achom a kihol hilouvin na, lhalo joh, kalsah in, tin kisei jo, ti jong um in na, chu jong chu, kei kapinu hin, kalhun til langa pat a chu ana sei hi. Mi adei tah tah jong um jin a, kanaopa hin Sinlin numei jong adei a, adei um, akihou a, kihoupi thei jing. Ahivanga hiche nu chun, lhalo kal ding ana ti jeh a chu kapinu hin lhalo kalsah nom lou, lhalo lhom mong mong chu, lhalo akalsah nom lou jeh a chu, ana kikhelsah liu hi na, a-ina hi. Hiche ho ahi jeh a chu kei jong chun katahsan lou hi. Ahivanga chu ken kum 2 kachai a chu, kache dinga chu asei a, ahivanga chu, Akalsah lou dinga kana het ahi vanga kasei ahi na. Lhalou a themkhat beh kalsah in katin tena na, 40 an kalsah ahi. Aban vang katahsan tahih e na. Kan sei teng le khun kihou hen lang hile, itobanga kihou ding ham ti vang chu na ho. Kan hetsah kit ding ahi sis. Ateng le, achom a napot kigot ham, ole hoilai nache got dan ham ati e. Hiche hi, achom a kache got jong hilou, kei ga lunggel dan a chu ahile, hithei hen lang, akum akum a inkote jong kimu ji lou toh ahile, ho le in ho, in lang ho jong pha hen lang na, ana phatna ahile Pathen jal in, hiche ho toh gom gom a in lang in kihung hen lang, toh kit ding ahi jongle athah in kipan hen, umna thah kihol hen tia ho kagel le na. Hichan chu, hichu chu ahi in. Ateng le, Gollhang hita, mun chom a um mo ham tia chu sei sao sao jing uve, ateng le khat na chu ahile, na jinei got hitam jong eiti uvin na, na jinei got hitam ti chu ahile, hiche jong chu doh mo ahi hi na, doh thei khamset hi. Ajeh chu nungah kihi in na. Ajinei thei jong kihi ta a, hilanga ki um um ahi jeh a chun doh thei ahi kahet them na. Hiche lang chu chu donbutna hin pe kit ing kating. Jinei ding vang hi kagel hih lai e. Jinei dinga chu kakigel lou lai na, in langa hung doh jong leng, jinei chu kajinei lou lai ding ahi. Hintin, ateng le, kahung jinei teng le, kadam a, kajinei a, ahile, ka YouTube ho kahung kichep chep ma ahile na, nangho jouse jong kan hetsah diu, kan kou soh kei diu, hung thei jouse na, in hung lhahpi diu va, o. Chu chu ahi in, jinei ding vang chu tua hi, jinei ding jeh a chu, hung doh go kahi hi na, chu chu, ana hethem u hitin. Hitoh kisai a chu khat mama chu ahile, ama vang hi aching mong mong e. Ipi ta, dongma nanei ahile, kijinei doh kom mo nao, ipi natohna aban ban kihol be ding ham, nang nakhop lou ham eiti chu na, kanui jong, kanui ja mong mong hivang a chu, ngailutna lut mong mong hi chu, adih ba adih ahi e. Khop chu kikhop, aban ban kihol be chu kingol toh mong mong hi chu na, thusei chu adih adih jing, dongma nanei le jinei jing o ti chu seithei khamset kahet them mama na. Ahi a, ajo a jong chu donbutna kahinpe toh chun hung kibang bang tan ten na. Dongma chu kanei a, kanei a, hivang a hi tu ho dinga hi kakihou hon lou na, kakigel hon hih lai e. Hi intin, tua tohna ban kahol lou lou na jeh hin na, o, ipi ti sei ding ham, insung support kahi, insung ve kahi jeh a hi, kachim ma, in a ka um nom ti, ahivang a chu in a ka um ma ahile chun avat, anung, ning kit thei, sei jing kei hi, kei hi insunga dinga, ami upa tabang ti ding ham na, nu le pa jong la han ta, dei banga sum tampi pi hol thei jong hi hon lou a na. Ahin pasal jong kanei lou uva. Ka u te ho jouse jong jinei ta, mi tam, ucha tamte kahi kit leu. Kei lhitna a hi ka um jin uva hi ka naote, kei noiya ho, vet ngai hiti ho, ateng le insunga vat them kin le dong a nu. Hei, chu ho jouse chu na, kei chunga hung kingam a, hichu ho jouse jal a chu, chim lheh ing ting na, lel lheh jong le, natohna ban kahol lou na ajeh pen chu na, hiche jeh chu ahi e na, ti chu kan seidoh nom e, kakipah e, ipi le na nei ngailut jal uvin. Ateng le chun, na kilungset pen un kikhen doh jing o nati ahi na, adih chu. Hijong chu ti sei ding ham, mihem hinkho sei thei hilou, kinopmona bang khat hung kinei kha hen lang kihetkhel toh ji ham khat na. Umkhom theilou dinga, umkhom theilou jeh a hung kihekhel hen lang, kikhen nen ahi sanga chu na sei ahi na kahet them kakipah e. Abana chu company natoh ho jong kihol kum tang o, lhalou jong na, 40, 30 ho jong um thou a ti hi, eiho gamsunga dinga chu ti na. Hiche hi, henge, chung hi adih in, kahet them mama e, langa um sanga, eiho langa chu, natoh chu ipi nom ding na, ahivanga chu freedom a, independent na kitong dom ahi. Tekah ana jal a chu, kei nei ngailut jeh in ana sei in na. Ahile, ga donbut kit leng. Hiche jong hi kasei banga chu, comment a jong chu kan donbut ta mai thei na. Jong hi, kana kigel pat na hi, hiti, natoh ding ahi thotho uva ahile na. Hahsa lheh in tin ipi ti jongle langa che dinga kana kigel lha. Ajeh lou pen chu ipi ham tile. Henge eiho gamsunga chu natohna dimset toh thei ahi nai na, toh mo lou. Ahivangin la, kagel in tampi kilo hen lang hijongle, rent kilah ding, neh le chah ho, ating le ijakai themna numei hi ingaichat jong dim jing, alou thei lou va na, ideichat ho jouse kibukim sah jou hijongle ingaichat thil dim jing. Ahin, neh le chah, dammo beisei jong um thei, hiche jouse chu eima chu freedom thina eihin toh thu a chu ima jouse eichunga kingam ding. Akeh khat tabang bang ham, alouva le kikhel lheh jongle akeh khat ham khat bou kisaving doh ding. Keiho langa kho kagel na. Pathen jal a langa hi aphatna khat hi idammo kha a hijongle amahon eive uvin, ating le neh le chah ima jouse hi amaho chunga kingam, phatseh a dammo jong kicheck ahi na, chu jouse sum amahon podoh diu, amahon eivetkol jing u ahi na, keihon amaho kasinsah vang uva, amahon kachung uva eivetkol jing jiu, ating jongle chun rent pe ding, neh le chah man hiti ho chu umlou ahi e. Amaho a in idei ham, idei dei ham, iga ngaichat ikichoh le chun hintin, chu jeh a chu insung ve akihi jeh a chu hilang hi kalhen lona jeh chu na. Sum neo khat chu themkhat kikhi jep ma, insung kivetkol jou jep ti a hi kium ahi e. Nopsah vang ti dam, ase lang hilouvin tin na. Ilunggel lang hihen lang ipi ti ho bang jongle vang chun, eiho gam a toh chu anom a nom mama jing ti hi kahet thei me. Ale. Ating le, akhoh khat hi kan sei de. Mi khat seh seh jong hilou na. Singapore a loite ho, ute ho, naote ho, ti taute na. Khat loi loi hin, eimu phat le, YouTube ma kamu khat na video kahe chu na, kakihou ji lou ka. Nom a kan, kei kakipah ji khat loi loi hin, eina hou ngam kit ji lou na. Ipi ti sei dam, nin hou leu chun nagel sang uva kakam tam ding iti, kan koi liu liu kit mai thei u na. Houpi hi thengsel a kasei, kahou a kahoupi nom ahi. Ada aban ting jongle, neimu uva le ken, ti sei dam nangho in hiti neimu u hi jeh a chu neihet diu hin na. Ken nangho chu kahet lou ding hi jeh a chu nin hou uvin lang. Ikihou chet chet jeh tiu, nom tah a um khom jiu te loite ho na. Tua khat na hi, loinu khat in. Off day ni a kan mu in tin kahin hou got le kajahcha ati jeh a chu kan sei hi. Adang a jong chu um kha ji in tin le. Tua hi kan sei hi, aban teng le nin mu uva le, nin hou diu, nin hou lou uva le natho diu. Chuchu ahi na. Ating jongle hichan geiya hi neihin ngailut uva, neihin tosot jing jiuvin na, nachung cheh uva kipa thu sei jou lou kahin phong hon e kanaopa toh na. Na. Be, na koi hiti tham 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 jing jing. Ating jongle sei ding tampi, comment chu dim jing hi avanga, ti sei tham kasei banga chu alhangpi a vang chu, lungset um lheh nante, ahin, a itia kisin to ding, umkhom ding jong, insung khat jong kihi deh louva na, aphalam lama mun chom ikihol le apha e, tia neihin seipeh u chu atamjo ahi jing e, kei lunggel jong ahi jeh a chu na. Ahin, ating le, kipa um e, nathusei u nakam u lhung teitei hen lang, umna pha kimu in lang, tisanga hoijo phajo kimu in lang nati ho jouse, Pathen in nathusei ho jouse phatthei boh hen lang na. Umna thah kan kihol dinga ahile lhung teitei hen, tisanga ka umna thei jo, ka kihet thempi jo hi ding hin na. Avanga chu kakhel mong mong ding ahi ti vang chu kasei hih lai e o, ajeh chu ipi ti sei dam. Kapi le kapu koma jong kasei lou lai hi jeh a, hinamo a kalunggel chu kahin seidoh jing thu ahi. Hichan chu tuni lha a houlimna, ahilouva le hintin, aban teng le keini a kona thu gasei dinga ngai, ti sei dam, het dinga lom, ahilouva le thu nei gadoh nom uva ahilou jongle hin sei jing uve lang tia hi kihe toto ding, kihoukhom toto jing tin ale. Nabonchauvin, ana damsel kit tauvin ale, nabon un, nabon un, damsel uvo, damsel uvo, kakipah e, kakipah e, bye bye. Ahile na, sopite ho, nabonchauvin damsel uvin, Pathen in phatthei naboh jing uhen, maban in kingailutna in na, eikan khom jing uhen le, bye, mangpha.